Nunatsinni unnuk kulturisiorfimmi pisut pisussallu assigiinngitsut takusaqarfigilerpagut. Nunatsinnilu aalisariutit anginersaat ullumi atertaartinneqarnera aamma takusaqarfigissallutigu. Unnuk kulturisiorfimmi Qanoruumi saqqummiisartutut misileerusuttut peqatigalugit toqqaannartumik aallakaatitassiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aallarniutigalugu tusagassiortoq Nukaaka Tobiassen toqqaannartumik attaveqarfigissavarput. Taassuma Inussivimmi inuit lastbiili uniarnialeraat malinnaavigai. Nukaaka, lastbiili uniarneqarnera qanoq ingerlava? Yes, uanga massakkut Inussivimmi nikerfavunga, tassa una lastbiili tununniuteq uniarneqartussaq takisissanngorparput. Massakkullu nikerfaqatigivara Fitness GL-imi piginnittoq Allan Juul. Illit oqaluttuarilaarsinnaaviuk susoqalernersoq? Pissanganarluinnartumik tassa unnummut pisoqartussaq uani lastbiileq 6,5 tonseq, 6,5 meterimik inuit piumasut aamma ilersimasut piumasut unammisinnaapput. Saniatigut aamma tupaallatsitsilaarniarpugut Kalaallit Nunaanni nukittunerpaaq Kimmi kaammattorlugu kajumissaarlugulu rekordileriaraluassaaq una 400 kilo dødløfti kiveriaraluassavaa ullumikkut. Taanna kivippagu silarsuarmioqatitsinnut naatsorsuussinnaalissaagut. Aap, tassa pissanganarpalik, maani. Aamma Ilulissani aamma amuartussaavoq kulturisiorfiup aamma. Ilulissani aamma lastbiilit amuarput aamma toqqaannaq sianerfigissavagut paasiniarlugit qanoq ingerlanersut. Aap, pissanganarpalik. Yes, massakkullu maanga isiginnaariarnikoq Kunuk Jensen erneralu Williami nikerfaqatigivakka. Kunuk, oqaluttuarilaarsinnaaviuk sooq unnuk kulturisiorfimmi maanngarnerlutit? Ja, nammineerlunga ulluinnarni Kimmi Fitness GL-imi naapittuartarpara træneraangat, ilaannikkut træneqatigisarpara tapersersorlugu. Taavalu aamma upperigakku una aalaanni eqqaareera soorlu una kivissinnaaguniuk silarsuarmioqatitsinnut bilitsimik ammaassiusussaagami unammisartut makku professionelit inuutissarsiutigalugu unammisartut unammisalersinnaassavai taamani ingerlaannaruni aamma upperivara kivissagaa. Yes, isiginnaarluarisi. Ja, qujanaq. Uagut maanngaanniit Inussivimminngaanniit qujavugut toqqaannartumik attaveqarfigigassi. Uagut. Aap, Nukaaka Tobiassenimut qujavugut. Unnuk kulturisiorfimmi Nuummi suliffeqarfippassuit alakkarneqarsinnaassapput, soorlu Nunatta Atuagaateqarfia, Grønlandsbanken, Parnaarussivik, Pinngortitaleriffik, Peqqinnissaqarfik, Ilisimatusarfillu. Nuummi unnuk kulturisiorfimmi bussit akeqanngitsumik ilaaffigineqarsinnaassapput. Sinerissami assigiinngitsunik aamma ullumi sammisassaqartitsisoqarpoq. Soorlu Ilulissani aalisartoqarfissuarmi aamma lastbiilinik kalittoqarnissaa pilersaarutaasoq. Nunatsinni angutinit nukittunerpaaq Kim Ujarak Lorentzen ilaatigut lastbiilinik kalittoq takoreerparput. Aamma Ilulissarmiut assinganik misilitassiiniartut Uffalia Kim Ujarak Lorentzen unammillertissaqaruttortoq. Aalisartut neriuutigaakka aggissasut. Amuallaqqinnequsaatsitsiniarpugut. Lastbiileq 4,5 tonseq 8 meteri amuarlugu. Tassa sekundikinneqqusaalluni. Aalisartut ulluinnarni ila assatit atorlugit ullut tamaasa, aalisariarnerit tamaasa sulipput. Taava uku nukiit ujallullu assorujorujussuaq sungiussinikoq ukiorpassuarni. Taava nukkassartartunut sanilliutissagaanni imaalluarsinnaasoq Kalaallit Nunaanni nukittunerpaaq unammillerneqarsinnaasoq maanngaanniit aalisartuninngaanniit. Pissanganaq. Maannalu Kangaamiuni ilaatigut susoqassanersoq paasisaqarfigilaassavarput. Atuarfik aamma katersugaasivik taakkua nalunngilakka peqataatitsiniartut. Qatserutaasivimmi qatserisartut suliarisinnaasaannik nassuiaanerit ingerlatissapput. Taava iminitsitsineq ikuallattumik qamisaanissamik iminitsitsinissamik aamma suleriuseq misilitsinniarpoq. Kangaamiunit Akunnaamut, Akunnaami peqqissaavimmi ualigaa nalunaaqutaq marlunnut pisut ilaat, tassa unammisitsinertalik maanna paasisaqarfigilaariartigu. Tikilluaqqusissuunga aamma kaffeqarluni teeqasut isertut kaffi kaanillu. Taava nassuiassuunga sulerisarnerlunga. Taavalu aamma misilerusuttut arlaannik nammineq aalajangerlugu misilissinnaapput. Imminut aamma blodtrykkinik tigorusukkunikku nammineq, tassa akuersut. Taavalu oqimaalaarlutik. Piareeruni taanna naggataagooq krydsigassat pingasuussapput assigiinngitsut qanga napparsimavimmi pilersimanersoq. Napparsimaveeraq. Qanga pilersimanersoq Akunnaami. Taava tassani makitsinermi eqquisoq ilumoortumik taava pissaqarpoq. En, to, tre. Pingasut. To, en, værsgo. Allarluinnarmussaassaagut. Nunatsinni aalisariutit, aalisariutit anginersaat tassalu Royal Greenland, kilisaataa, nutaaq ullumi aatertaartinneqarpoq. Tamanna takusaqarfigilaariartigu. Avataq, Raajarniut Qaleraliniullu nunatsinni kilisaatini annersaat ullumi ataatsimut atserneqaanaqaaq. Qanortoq inuttannut umiarsuatilinnullu iluanaarutaqartitsigit. Ane Louise Fleischer kilisaamut Avatamut atsiussilinnginnermini ilaatigut taama oqalugiarpoq. Atsiisoq Royal Greenlandimi ukiuni 17-ini nunami sulivoq, Royal Greenlandimilu kilisaatini inuttaqarniarnermi maanna siunnersortaalluni. Atsiisorlu ila tulluusimaaqaaq. Tulluusimaarnartorujussuuvoq. Joo. Qisoriaatagisuulli immaqa imaanna tupigusuallappunga. Taava tupaallallunga. Paasillugu piukkuneqarsimasunga aamma. Kisianni tassa suliassatut pimoorullunga tiguara. Ja, ja, ja. Stolen, den kan så køre frem og tilbage. Og op og ned. Umiarsuup naalagaa Avatap qanoq isikkoqarnissaa suleqataaffigaa. Ukiullu 20-t matuma siorna aamma kilisaat Akamalik Spaniami sanaartorneqarmat suleqataavoq. Avatarlu immikkuullarissutigaa. Den kan så fiske med tre travl på en gang. Pingasunik kilisaateqarluni aalisarsinnaavoq. Tassa piffissap sivikitsup iluani aalisarsinnaavoq. Avataq inuttanut 30-nut ineeraqarpoq. Inuttallu qilanaarutissaqarput. Der er ikke nogen, der deler et kammer. Kinaluunniit ineeqqamik avitseqateqanngilaq, tamanna immikkuullarilluinnarpoq. Tamannami uanga misiginikuunngisaannarpara. Kilisaat pinngortitamut imartatsinnullu eqqiluisaartussaavoq, tassami eqqagassat ikuallanneqassapput arsakui nunamut eqqarneqartassallutik. Poortukkallu maskiinamik peqititerneqartassapput igitassatut iliorarneqassallutik. Umiarsuup naalagaa aquttarfimmi kisimiilluni sulisinnaavoq, umiarsuullu naalagaa akisussaaffimmik tigummiarpoq. Ja, det vigtigste, det er, at alle er ombord igen, når vi kommer hjem igen. Inuttat tamarmik angalareernermi angerlartarnissaat pingaarnerpaavoq, pinerit tamarluinnaasa. Peqqissusaasa ajunnginnissaat, uippakajaartoqannginnissaalu. Arlaatigut ajoqusinnginnissaat, ajorluinnartumillu pisoqannginnissaa. Taanna pingaarnerpaavoq, kisiannili neriuppugut umiarsuaq iluanaaruteqarfiulluarumaartoq raajarniarluartoqassasorlu. Således at det kan være godt for rederi og besætning og landet. Nunatsinni sumiiffinni qaamataasaannakkut atassuteqarfiusuni pitsaanerusumik internetteqalersinniarlugit Tele Greenland attaveqaatinik ukiuni tulliuttuni pingasuni ineriartortitsiniarluni siunniussaqarpoq. Taamak Tele Greenland tusagassiuutitigut nalunaaruteqarpoq. Qaammataasatigut internettikkut atassuteqarfiusuni tassalu Tasiilami ukiaru sakkortusaaveqarfiliortoqassaaq antenninillu nutarsaasoqarluni. Ittoqqortoormiut 2021-mi ukiakkut tullinnguutissapput. Tassani nutaamik sakkortusaaviliortoqassalluni. Qaanaaq eqqaalu 2023-mi ukiukkut aamma tullinnguutissapput. Kiisalu aatsitassarsiorfinni savaateqarfinnilu attaveqaatit aamma 2023-mi pitsaanerulissallutik. Kalaallisut oqaatsigut ima nalunartigaat allaat oqaaseqatigiit nutserneqassappata qarasaasiaq inorsartissinnaallugu, taamaattorli kalaallisuumiit qallunaatuumut paarlattuanillu qallunaatuumiit kalaallisuumut nutserummik pilersitsiniarlutik oqaasileriffimmiit inerisaaleruttorput. Suliarli imaaliallaannagassaanngilaq. Nutserut nittartakkatigut 2021 naanerani saqqummersinneqartussaq sumut killinnersoq paasiniaaffigaarput. Soorlu uani Google Translate atorlugu oqaatsit qallunaatuummiit tuluttut imaaliallaanerlugu nutserneqartarnerattut assingusumik ukiut marluk qaangiuppata nunatsinni oqaatsit atorneqartut, tassa kalaallisut qallunaatullu nittartakkatigut nutsertissinnaalissavagut. Maannakkut qallunaatuumik kalaallisuumik nutseriniarpugut. Assersuutitut uku qallunaatut oqaaseqatigiit qarasaasiamit misissorluarneqaqqissaareerpata. Kalaallisut nutserallarneqartarput oqaatsit ataasiakkaat. Taamaammat oqaaseqatigiit qarasaasiamut nutsertinniarlugit nutserummik suliaqartut piffissangaatsiaq atortariaqartarpaat. Paarlaassisut. Nutserummik suliaqartut qarasaasiap nutseriniarneranut naammagittangaatsiartariaqartarput. Nutsertinniagarput eqqortunngortinnissaanut, aporfissat arlaqarlutik tikinnajulerutsigu taanna eqqortoq pissarsiariniagarput. Aamma imaattornartorujussuuvoq qanoruna. Qaquguuna taanna nutsiga eqqortoq tikinniarigaa. Allatat kalaallisut. Takulaarsinnaassatsitummi uku oqaaseqatigiit qallunaatoortut kalaallisuumut nutsernerat tamakkiisuunngilaq. Tamakkiisumik internet tikillugu allakkat paasinissaa taanna anguneqassanngilaq. Aamma qarasaasiakkut nutserut suulluunniit inuup nutserisup nutsersinnaasaannik imaat qaffasissutit tikinnavianngillat, angunngisaannartussaavaat. Aamma taanna taamaappoq. Nutserut maanna nittartakkatigut saqqummersinneqaraluarpat? Allagaq A4 soorlu eqqarsaatigalugu. Maannakkut nutserutikkoortikkukku affaata missaai eqqortumik paasinartumillu nutsersinnaassavai. Taamaattumillu oqaaseqatigiit qarasaasiakkut eqqortumik nutserneqaraangata. Eqqortumik nutserneqaraangata taanna imaat qiimmaallannartorujussuuvoq, taava imaat tumisigisarput tullia aamma. Nutserut nittartakkatigut saqqummiunneqarpat suliaq naammassisimanavianngitsoq oqaasileriffimmit ilisimaaraat, taamatullu naammagittaalliortoqartarumaartoq qularinagu. Nutserulli oqilisaasinnaassasoq oqaasilerituup qularutiginngilaa. Eqqumaffigisassaavoq kukkuneqarsinnaammat paatsoorutaasinnaasunik. Oqilisaassisinnaavoq ulluinnarni sulininnut. Qarasaasiatigut nutserut Namminersorlutik Oqartussat 10 million kroninik aningaasaliiffigineqarpoq. Suliniullu 2017-imiit aallartinneqartoq 2021 ilanngullugu suliarineqassaaq. Tassa. Martalin, aallartiinnassuutit, atuarnassuutit. Uani. Ja. Politeeqarfiillu sunik atortoqarpat? Kulturi eqqartorneqaraangat tamakkua eqqartorneqarpallaarneq ajorunaraluarput. Ullumili unnuk kulturisiorfik nalunaaquttap akunnialuini ingerlanneqalerpat taakkua aamma misigineqarsinnaasussat ilagaat. Unnuk kulturisiorfimmi illoqarfinni assigiinngitsuni suliffeqarfippaaluit ammasussaagamik ippassaq ulappupput. Taakkualu ilaat takusaqarfigilaariartigit. Akuttornikuupput atorneri. Qaqortup politeeqarfiani politiit arfineq-pingasusut ilaat Jack Nathansen suligaangami. Immaqa tikkuutilaaginnarlugu suunersut. Makkuninnga atortoqartarpoq. Tassa saqqummiussat ilamerni allanik aamma peqarpoq. Paasiniaanermut, pinerlunnermut assigiinngitsut atortut. Taakkua nassuiaanneqassapput, sumut atorsinnaanersut. Anaataq. Politiit ulluinnarni suliarisartagaat unnuk kulturisiorfimmi ersersinniarneqassamaarput. Nalinginnaasumut ulluinnarni sakkuutigut, taakku meeqqat nuannarisaramikku, taakku saqqummerneqassapput, soorunami qulakkeeqqaarlugit ajortumik pisoqarsinnaannginnissaa, tassa imaappoq atortuut piiarneqassapput atorsinnaagunarlugit. Unnuk kulturisiorfik assigiinngitsunik paasititsiniaaffittut politiit aamma atorluarniartarsimavaat. Taava aamma tassani qaammarsaalluta, inuit angalaarnialeraangat suna sillimaffiginissaneraani. Pissutigalugu ila taamatut ujarluileraangatta akisoorujussuarmik naleqartarami. Helikopterimik attartorlugu umiatsianik avatatserluta ujarleraangatta aningaasarpaaluit atorneqartarami. Politiit uterfigeqqissavagut. Narsarmiut aamma arfininngornermi unnukkut susassaaleqinavianngillat. Suliffeqarfiimi aaqqissuisullu assigiinngitsut 20 aaqqissuussissamaarput. Tassa suliffeqarfiit saaffiginngiortarnikuuagut unnuk kulturisiorfimmi ammaniarnersut una maani takujuminartumik programmit sananiassagatsigu. Unnuk kulturisiorfimmi suliffeqarfiit ammatitsigaangata ilinniagaqarnissamut soqutiginnilersitsisinnaasut aaqqissueqataasartut aamma isumaqarput. Soorlu immaqa suliffissaqarniarnerup tungaatigut soqutiginnilersitsisinnaasut ilinniarnissap tungaatigut apeqqutaalluni suut suliffeqarfiit ammatitsinersut. Taamaalilluni aamma ilisimasatsinnut aamma pissarsiaqarfiulluartarput. Amerlasuut nalunngilarput meeqqat ila qatserisartarusuttarput, politeerusuttarput. Kisianni imaattoq qaammarsaalluta taamatut immaqa eqqarsaatissaannik tunillugit siunissami politiinngorniarpata suna atortut imaattoq nalaatarisinnaavaa. Taavalu aamma quluttuneqassallutik ulluinnarni sulisarnerput qanoq innersoq, tassami ila taava piareersarsinnaassagamik qaqugumut. Unnuk kulturisiorfik aamma pinerlunniarnissamut pinaveersaartitsisinnaasarsimavoq. Ima pisoqarpat qanoq pisoqassaaq taava nassuiaattarparput kingunissai. Naak immaqa eqqarsaatigivallaanngikkaluarlugit iliuuseqaraanni kisianni aamma kinguneqartartoq. Inuunera sinnerani aamma imaattoq ajoqutaasinnaasumik. Naalakkusunngippat. Qaqortumilu politiit unnuk kulturisiorfimmut piareerput. Politeeqarfitoqqami tassani peqataasarnikuuvugut. Kisianni aatsaavissuaq politeeqarfik una nutaaq atuleratsigullu kulturimik unnussiornermik peqataalerpugut, taamatumi innuttaasut takusarsinnaavaat qanoq isikkoqarnersoq. Appinniarnissamut piareerpunga. Ullormut oplæggissavit? Maani pulaartoraara Qanoruumi saqqummiisartoq Viana Kromann tamassa. Qujan. Maani KNR-imi unnuup ingerlanerani susoqassava? Tassa maani toqqaannarpugut Qanoruumi taava misileerusut misiliitsitsipput, misiliitsippagut ilaatigut meeqqat inersimasut misiliiteriarlugit taava aamma takoreerparput Nukaaka Tobiassen illoqarfimmi toqqaannarluni aamma aallakaatitasseerpoq taava lastbiilimik kalitsit pivai. Taava aamma Qanorooq toqqaannartoq naareerpat aamma inuit Qanoruumi suliffigisarput manna studia alakkarterlugulu kameranik misiliisinnaapput. Taava taassuma tassami Qanorooq toqqaannartoq naareerpat aamma appiguk misilissinnaavaat aamma taakku aallakaatitsissapput, taanna aamma nuannerunartorujussuuvoq. Ja. Maani issortarfinniimi suut takuneqarsinnaappat? Tassa maani takuneqarsinnaapput Qanorooq studia taavalu teknikerit qanoq suleriuseqarnersut taava aamma uani affarleqaratta appigukkut aaqqissuunneqartarfiat taakkua alakkarterneqarsinnaapput KNR-imut. Ulloq qanoq aallartittarpa? Tassa suligaangatta uanga imminut qiviassaguma apeqqutaalluni Qanoruumi saqqummiisartut sulissanersunga. Taava qanoq saqqummiisartutut sulissagaangama, taava suliarteraangama ullormut ilanngutassiat malinnaaffigisarpakka qanoq imaqarnersut, malinnaaffigalugit taavalu ilanngutassiani naatini ilanngutassiortarpunga, taava taakku piareeraangata qanillinerani piareersartarpugut atisajutaarserlugit tanilluta takujuminarsalaarluta. Taava tassa piareertarpugut qanoq toqqaannarluta aallakaatitsinissatsinnut. Vianna Kromann, qujanaq. Qujan. Nunatsinni sumiiffinni qaammataassaannakkut atassuteqarfiusuni pitsaanerusumik internetteqalersinniarlugit Tele Greenland attaveqaatinik ukiuni tulliuttuni pingasuni ineriartortitsiniarluni siunniussaqarpoq. Taamak Tele Greenland tusagassiuutitigut nalunaaruteqarpoq. Qaammataassatigut internettikkut atassuteqarfiusuni tassalu Tasiilami ukiaru sakkortusaaveqarfiliortoqassaaq antenninillu nutarsaasoqarluni. Ittoqqortoormiut 2021-mi ukiakkut tullinnguutissapput. Tassani nutaamik sakkortusaaviliortoqassalluni. Qaanaaq eqqaalu 2023-mi ukiukkut aamma tullinnguutissapput. Kiisalu aatsitassarsiorfinni savaateqarfinnilu attaveqaatit aamma 2023-mi pitsaanerulissallutik. To, en. Isiginnaartitsinerup silarsuanut saassaagut. Disneyp isiginnaagassiaa Tuku tullinnguutsiartoq saqqummerpoq. Tassanilu erinarsortartoq isiginnaartitsisartorlu Nivi Nielsen peqataavoq. Nuanneqaaq, assorujussuaq pissanganarpoq, erinarsortartoq isiginnaartitseqataasoq taama oqarpoq. Stamina, courage, and heart. Disney, Willem Dafoe oqaluttuarlu piviusumik tunngavilik. Isiginnaagassiaq Tuku qimmimut qimuttumut Tukumut tunngavoq. Qimmeq inuttani Leonhard Seppala peqatigalugu Alaskap illoqarfiisa ilaannut Nuummimukarniarpoq. 1925-kkunni Alaskami illoqarfeeqqami meerarpassuit napparsimasut toqulersut. Kisiannili taavalu nappaammik akiuussutissaat tunniunniarlugu kisianni silarlungaangaangaarmat timmisartulluunniit umiatsialluunniit angallutilluunniit tikissinnaannginnamikkit. Taamaattumik periarfissutuanngorsimasoq qimussimik. Qimminut qimuttulerlutik illoqarfianut tikinniarsaralugu akiuussutissanik tunisiartorlutik. Erinarsortartoq isiginnaartitsisartorlu Nivi Nielsen isiginnaagassiami peqataavoq. Taava uanga inuk arnaq indianerimik angumut katinnikoq. Maani aqqutaani perlussuup aqqutaani inoqanngiuitsuusassuu missaani najugalik. Tukumi aaqqissuisut Nivi Nielsen isiginnaagassiami qiiaamminartumi The Terror-mi takusimallugu attavigivaat. Tassa attavigineqarpunga toqqaannartumik taakkuninngaanniit misilitseqqullunga tassunga filmi. Tuaviinnarsuaq misiliivunga nammineq imminut mobilinut immiullunga Parisimi tusarnaartitsilerluta. Peqataaninilu assut nuannaarutigaa. Nuanneqaaq, assorujussuaq pissanganarpoq aamma Willem Dafoe isiginnaartitsisartutut assut qangali torragisami ilagigamikku. Taamaattumik assorujussuaq pissangavunga taamanilu aamma marluliaatikka suli mikilaarnerumik qanoq issanersoq pissangasupilussuuvugut. Isiginnaagassiallu assigiinngitsut naggueqatigiinnit inunnit peqataaffigineqartalernerat Nivi Nielsenip nuannaarutigalugu oqaatigaa. Tassa ilumut alutornaqaaq massakkut aamma isiginnaagassiallu filmillu assigiinngitsut inunnik inuttaqarlattaasalernikuugamik taavalu massakkut pingaartinneqartupilussuulluni inuiannut allaninngaanniit taakkua inuusaartoqassanngitsut. Taamaattumik torragisupilussuuara Taamatut allanngoriartortoqarnera massakkut. Nuummi unnuk kulturisiorfimmi pisut assigiinngitsut akornanni meeqqanut tunnganerulaannguanut saassaagut. Tassa Sanami Bamsehospitalimik taallugu meeqqat bamsiutertik nakorsiussinnaavaat. Nukaaka Tobiassen toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Nukaaka, massakkut Sanamiipputit, meeqqat bamsinik nakorsiussippat? Yes, tassa uagut massakkut Sanamukaqqammerluta. Sanami massakkut susoqarnersoq tusagaqarfigilaassavarput. Massakkullu nikorfaqatigivara Paaliit Olesen peqqissaanermut ilisimatusarfimmi ilinniartitsisoq. Paali, oqaluttuarilaarsinnaavit massakkut susoqarnersoq? Aap. Tassa maani DIH-mi, Dronning Ingrids Hospitalimi napparsimaviani bamsit napparsimaviusuusaarpugut maani utaqqisarfimmi, tarrarsuisarfiup aaviisarfiup utaqqisarfiani. Tassa siunertarivaa meeqqat napparsimavimmi toqqissisimanissaat. Aap, unnuk manna qanoq inoqartigiva? Tassa inoqarluaannaavittarpoq, imaalinerani oqaatigisinnaanngilara qanoq siunersoq, kisianni siornaat 300 sinnerlugit meeqqat bamsit nakorsiarput. Imaappoq ilagisaat ilanngutissagaanni 1000 sinnerlugit aqqusaartarput maanga. Bamserpassuit taava annersimasut takkuttarpat? Ilaana, assigiinngitsorpassuarnik ajoquteqarlutik aggertarput tamaanga. Aa, Paaliit Olesen peqqinnissaqarfimmi ilisimatusarfimmi ilinniartitsisoq, qujanaq apersorsinnaagakkit. Yes. Aap. Massakkullu bamsimik nakorsiissutinik ilagisaqarpunga. Anaana aajuna Akisooq Aronsen. Hej. Qanoq ippisi? Ajunngilaq. Aap, Søren Peter. Qassinik immaqa ukioqarpit? 3. 3 år. Pådørenit. Bamsiutit immaqa qanoq ateqarpa? Nipitimik. Bamse. Bamsiutinut susimagami nakorsiukkit? Sungami immaqa? Annerami. Sulluni annerami? Napilluni. Napilluni. Aja, taanna Napilluni, napilluni. Aa, taanna nakorsiugakkit iluarsiva? Suli takutinngilarput ila. Takutilerparput. Bamseq nakorsiilluarisi. Ila, unnussiorluarisilu. Qujanaq. Qujanaq apersorsinnaagassi. Yes, massakkut uagut Bamsehospitaliminngaanniit taamaallugu toqqaannartumik aallakaatitsigatta qujanaq. Nukaakamut qujavugut. Qanoruup aallakaatitsivianit aallakaatitsinerput tamaanga naanialissavarput. Sulili KNR-ip aallakaatitsivianut alakkaanissamut periarfissaqarputit. Appiguk arfineq pingasuniit toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq, appigummi erinarsoqataarusukkuit issortarfik 9-mut takutiinnassaatit, unnussiorluarisi.